Nakaga pisissarlung floorkilia 180 cars grillet. Qaangertorsimaak katiterluatsaamalugilerpaa. Nassuialluormarpaa. Fiik. Tamakkua filmiliortariat nalungiivilluit. Ilaan puigulaartortaakam ulapinnerm kisimiillungul atsami. Namminaorlorlung. Ta puiornarnermik. Sinimi mallaeqqaamassua. Ila. Utinu pitarsinima tarpunga. Taanaso blogim tikillua. Soaqammut qissaarpung paningoorlu tarlagi sammittiim. Soarnissa. Nalliliis. Ainga anissappo. Hallo. Hallo. Nuunga siiteqinnarissarsuuvoq. Qillanarulorsumilu. Kiatsigiso. Pissagunulartorussuma allaffiiteriatarpunga. Kisamassakoqaatigisinnaagi kallarpaap iluun paasilluaqalaarluusuna pilaqarnersu ila. Lungiaqattaaginnaavillunga. Pisinianginnitsin qillaaqqaalerparput meeqqerivimmut. Paasinarpa. Meeqqerivimmut. Hello. Ingpars. Hej. Hello. Billet. Sumukalernerpu. Anerujoqqaalaaqasaila. Katueqqaanummi katueqqaanuna anerujoillerniarta. Sooruntaing onnittuata. Nuannerner missiarujoorfissaqartaram. Inuilsani qoarujoort ilisarnartukuissuit ilassiortoriorlugu. Ila katueqqaan. Takatueqqaan pillutatakuk ai. Mew, Secret Escape, Sisiso, Rockstar, Sarfiningorna, 30. september. Kaisin tisarnariagaaniarisi. Pissanganak ulluinalugaluaraakkanuissanerskikkullu ullutaanappisimaaqqatiissanerluu nalugaluaraakaatsapaasivaaraakaanuunneeruna ingasappasik Mew, Secret Escape, Sisiso tamak nutaanappisimaassappuga appisimaarnitsinaam. Annuen qoyanermi ai. Programmiliorluarsimapput. Huh? Qannerissaag. As. Katueqqaaneruyorpuumassaqaneruyorlu. Kikkummit ilisarnartaniorqatissappaila. Ilisarnertoqaariataassormiaasiit. Ilisarnuulortorsuullunaan taniorqukkiartuariorpo. Takungilaangaluunni ingasi. Ayungila saniorqulluannait. Yaaqaortakus. No. Ilisarnertussarsiornaagunnerlut nuksintaraamisinnerput. Pininguangeqqavinnarussagata igaliivikkam igassa ilalaarlu. Oksikud check. Akisuanerit festivaalernissarpissanganarsiallak nuanneruna. Septemberimi. Nipiaroq festivaalimaam ilaassaagut. Orfiningornermaama pittussaavut. Tava skammananaanaam imma ilulissanukarniatarivuumassakku. Yii! Seesultaannalunarpo. Ila. Torsilaanguatsiaramain isimalulaartoa. Naaming. Forssuimar. Puppugut. Puppugut. Yo! Hello. Allez. Oh. Nererlut. Wa arsaaffilliarpung. Anguti angunnuut. Isiginnaarilaarnaak. Hollaqatisartikkak annuko masmunammilikkamik. Tawa wa ukiorlarsaarama. Amilaanaviinginnam. Аллартилииппут арсааттарфиммугариорпуга писсагана аиккиссассилерерсимаппут ама аллартилиикками воу
Nu går jeg så. Do it. Läbi syytäs siuakangat jatana lailas. Muminna ningallanarpu. Eikä filmi joka tanssaa kassaatielokisiin. Ila isiginnausunno. No filmi jonne appellaan. Mussakan slaujunnarpu. Tiianarsiumaan. Limangila ako vloggiliussalluna frilaustuma. Det under klimatgræsser 180 grader. Filmmillioner inaktiserede personer om at sige ingenting. Mä synnän filmalaisista meluiniaan ykkäsin. Se on ilikanniku meluinia tappattamakko sige ingenting. Det on sorppisissa meillä. Mä käyn sofassa, että niin siinä, että tässä niin tappo filmiliu vuoni ja kienu kanna jopa. Mä käyn niin sof filmini siinä, että tässä nähtämiin ja appappet vuongaan niin filmilionia näytä. Hunna vieskailu niin ja näytä. Vuongaani filmilioarlu unnukkuni soos killomingallaleriataarta. Nalpun pääsinarnuusumna syösinna Eurooppaakisen niaqorlulaarta. Massakkungitso. Allaan syösualainnaamapaa. Tää massa lokitaman killana. Tämässä blogitamaan killinnossa on asia, vaikka killintä kun liippuu. Mitä? Päällyset.